Puyung gendong. Iya. Thank you. Thank you. Bingah amarata suta dawala nalagareng cepot ngiring tercerek setiap Pandawa ya Arjuna Satria Pandawa. Ada apa kamu Del jadi orang-orang jalan, kita jadi nongkrong di sini Gi. Yang namanya hidup kita tenaga apa ada batasnya, jangan dipaksain. Istirahat mah penting, apalagi yang namanya kita udah tua iman. Semakin kita tua tenaga semakin kurang, semakin kurang. Iya benar kata guru kita, yang namanya kita udah tua mah segala-galanya kenikmatan kita udah mulai dikurang-kurangin. Pertama kita dikasih peringatan, rambut yang tadinya hitam semua udah mulai ada yang putih-putih, berarti rambut putih juga kita kudu ada perubahan. Perubahan bukan tibang perubahan fisik aja, kalau bisa mah perubahan kehidupan kita juga kudu kita rubah. Nah, iya, kudu kita konveksi diri kita. Yang tadinya kulit kita kenceng, kesono ini mah udah mulai pada keriput. Yang tadinya makan apa ge boleh, kesono ini udah mulai dipantah-pantahin. Segala makan lengkiok lah kagak boleh. Lengkio apa sih? Nah, orang zaman sekarang mah nggak kenal lengkio. Lengkio mah itu makanan yang buat sedekah, dicampurnya sama begana ya mah. Yang tadinya kita makan duren boleh, kesonanya kagak boleh sebab udah mulai kena darah tinggi. Tiap-tiap kita disuruh dikurang-kurangin juga, kita kudu introspeksi. Kita kudu konveksi. Apa ya yang introspeksi? Introspeksi itu adalah ngerti nasi. Ya, pikiran. Goreng nasi. Ada juga introspeksi mah bukan ngangetin nasi, goblok. Kita kudu sadar diri, kudu ngaca diri, bukan ngaca di kaca yang bener. Sebab yang namanya belajar mah ya man, bukannya di Al-Quran aja, bukan pakai guru aja, di diri kita juga kita bisa belajar. Ngaji diri ngeja badan. Kalau kata Ramli teh mah ngaji diri ngeja badan. Dulu ngaji dulu dulu. Tuh. Sekarang dia orang udah bergaul sama pian, udah bisa. Masing-masing juga ya, kalau kita pikir pertama Juragan Bratasena, kalau kata Juragan Bratasena mah bener, tapi kalau kata kita mah salah juga Juragan Bratasena. Dari apa sebab? Iya, dia pikir bener ngebelain orang tuanya, tapi masing-masing juga yang namanya hukuman, nggak ada hukuman kalau nggak ada kesalahan ya man. Bener. Nggak ada asap kalau nggak ada api. Tuh, nggak mungkin atau kita nggak nyolong nggak apa mau kudu dihukum, nggak ada. Busuk itu yang kalau salah tangkap. Tuh, kalau kata orang dulu teh apa, makanya kita kalau lagi bebacokan jangan segala waktu dibacokin. Pemali orang zaman dulu, pemali sebetulnya masih ada kalau dipakai. Iya, kalau bisa memakai celana atau pakai baju jangan dikejar terbalik, sebab kalau pakai baju celana terbalik dikatain orang gila, diketawain ongkok. Bukannya tibang itu aja deh, itu teh pemali. Entah ada ngapa-ngapa orang zaman dulu mapan, kalau ada yang meninggal hari Sabtu katanya wah ada bawaannya, ada temannya katanya kalau hari Sabtu. Makanya orang zaman dulu mah nggak ada yang ngembang hari Selasa hari Sabtu, karena mah hari apa kayak ngembang rame, udah kagak ada pantangannya. Makanya kejadian-kejadian udah macem-macem. Sekarang mah ada bapaknya nafsu sama anak, anak kuat diperkosa. Iya, orang katakan sama anak sama orang tua. Itu mah banyolan yang tadi yang tidur di pacul. Orang lagi dia di bajolan dia. Ayeuna ieu urang kumaha? Lah urang mah kieu-kieu we geus. Kita doain Bapak Komeng Saibul Hajat ke Bapak Gus sekeluarga supaya hajatannya untung, supaya berkah, supaya sehat terus. Kesono ini usahanya tambah lancar, bukan tibang jadi tukang dandan aja. Kalau bisa sama rumahnya biar buat di rumah tingkat. Cuman kalau kata kita mah salah dia kemudian. Nah, salahnya kalau buat saya sih kita rumah sempit mendingan kita jual, kita ngontrak di tempat yang lega. Itu mah ajaran sabar gede, Rek. Nah, jangan didengerin yang begitu mah. Bagus jelek ge, mau lega mau sempit ge, kita mendingan punya rumah. Yang namanya rumah tangga mah, kita kalau udah nggak punya rumah, wah, mau balik kemana? Pantas ada lagu rumah tangga jeung manehna apa anu bagus awet aja. Iya, kita sebut-sebut murah. Untuk kahitung lilana ambo anu bagus yang disuruh gendang pindah. Kata dia di PL-PL mulu awang tadi. Lah, disuruh majak si giling asik mbok tai bujangan. Mendingan tai ayam. Udah dah, udah dah. Tai bujangan. Jangan orang bau tai. Sedang bercanda kada dawala cepot nala gareng, adanya pasukan dari negara Bata Merah yang ingin balas dendam pada Pandawa. Itu bagian dari Pandawa. Jaga, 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 jaga. Buta awak model mau buta dan awak ya buta kentut ya. Jangan rasa takut-takut deh. Ajar, bro. Kita ada juragan di Pati Arjuna, ada berapa? Masa kita kalau takut? Kalau masih ada orang tua mah jangan takut ya. Ada Dedi. Kalau masih ada orang tua malah terus simbo udah habis-habisan, ada orang tua mah dijualin tanah. Kita lihat simbo tuh. Kita tangkap, kita tangkap, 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 tangkap. Ayo nak kumaha? Dari tadi kumaha, we kumaha? Kita adepi dulu, nggak sanggup baru kita suruh juragan di Pati Arjuna. Mangga, udah di belakang dulu, di belakang biar ntar gue yang ngajakin musyawarah. Manya malah nanya gunung memangnya malah neng landeng mongel maju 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 maju. Ada yang ngomongnya pindah. Usai pantas hidungnya gede bener ya. Lupa dulu. Ini Bajabalat Negara Marta. Duduk dulu coy, kita musyawarah. Ayo kumpul, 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 kumpul. Jangan manginnya yang munyawalah lagi nanya lagi nanya. Dulu, dulu, jangan manginnya lagu nyawalah lagi yang lagi lagi jangan tidak mundur. Udah hidup kata kita mau bunuh lima orang bidang bunuh. Bilih aya kelepatan. Udah jangan dikasih lewat kakak, langsung aja kita tangkap. Iya, duduk dulu, duduk. Punya asma deui jadi bangkrut. Jangan nandak lu, ngancurin yang lain, goblok. Ulah niat ka Allah sebab duit di pangeran wajah seperti bentong seperti pangeran. Ada Pak Haji Asman, bandar segala-gala. Mangkuri balira rira wajah seperti bentong dari mana motoran. Kaca, kaca. Kaca basah mah. Oh, iya. Bukan kacang. Ada. Itu ada. Iblis pating kuringis, Sedang pating kuringis, ya pating kuringis. Adanya ini bangsa manusia, kebetulan diri sampean teh bangsa Pandawa. Hah? Bangsa Pandawa udah ngebunuh Kanjeng Gusti Aku Prabu Gorowangsa, penguasa kerajaan Batamerah. Benar, itu yang ada di belakang diri sampean teh Arjuna? Nggak salah juragan. Ya kalau gitu Arjuna bakal ditangkap pada diri aku bangsat, minggir diri sampean, ngomong mah gampang. Ya rasa diri saya sebelum di situ ketemu ribut pada juragan di Pati Arjuna, ada ini dulu. Kecuali Udel, Gareng, Cepot udah gak ada kekuatan, baru nanti Arjuna yang maju. Iya. Kalau emang di situ rasa jago, diri situ rasa kuat, nih hadapi dulu. Kamu dia kayak gini jagoan dari Tegal Karangtumaritis, jangan lagi sifatnya dibunuh, ditembak belum tentu meleduk. Iya, saya lihatin dari jauh Kang Udel, ayo lawan terus lawan. Ayo lawan. Lepek, si Gareng mau benar. Apa berantem kita, Re? Saya lihatin dulu dari jauh, ntar kalau Kang Udel kalah, Lu maju. Lah kita lari. Sialan. Ayeuna kieu, Buta Denawa, umpami maneh hoyong balas dendam ka Juragan Dipati Arjuna, ye pawongan para Pandawa lima. Langkahi heula mayat pawongan para Pandawa lima. Ada yang tawanya serem manusia. Jangan pakai segala nantangin yang banyak, goblok. Dibuktiin ini lebah ini diri sampean bakal dibunuh lagi, bukan tujuan diri aku beserta pasukan lawan timbang para panakawan ini mah level sebetulnya. Berantem namanya kayak gini mah berantem pakai segala level-level. Bukan soal level apa enggak, yang penting di situ berani apa kagak. Jangan lagi sifatnya kalah sering, kita minta dikubur hidup-hidup. Jangan satu lawan satu, tiga semuanya maju, mau ditinggal mundur sama diri kita ini. Nyaring amat sih. Orang pada tidur apa dia fisik. Yang begini ini nih, tadi yang dua kali nyendok Fanta, kata dia enak nih Fanta pakai es, nggak beli. Apa kagak kebagian? Ayo kasih tahu Arjuna Satria Panengah Pandawa, lu coba-coba aja kekuatan diri gua, bukan dicoba lagi. Ya udah, siapa diri kita lawan. Biar tampang kayak gini anak Semar teh atuh. Bapaknya nggak sifatnya gudangnya ilmu. Ini anak-anak pabrik ilmu. Anak pabrik itu kelas SKB. Bukan anak SKB dulu. Anak pabrik ilmu. Ayo Kang Del, masih ada lagi. Kang Del, nanti gue yang lawan ini gede-gede sekali. Ibang tampang aja. Kemampuan mual ada ilmunya ini tibang yang kayak gitu.